El nombre científico de los alacranes es escorpión, pertenecen a la familia de los escorpiones y su filum es el de los artrópodos. Estos poseen una longitud de entre 3 a 5 centímetros. La simetría de estos es bilateral, ya que si imaginamos una línea partiéndolo por la mitad, podremos percatarnos de que ambas partes van a quedar con las mismas extremidades. Esto en cuanto a las patas, los brazos y sus tenazas. Su cola pues sí se fragmentaría, pero igual quedaría de la misma forma. Estos cuentan con una cefalización en general, ya que su cuerpo se puede dividir en cabeza, tronco y cola, dentro de los cuales se está presente la metameria, ya que como podremos observar, el alacrán está segmentado de una forma seriada lo que es la cola y el tronco, lo que le permite tener una flexibilidad mayor o superior a otros artrópodos, ya que su estructura le permite tener un movimiento independiente, eso en cuanto a la cola del tronco, mientras que el tronco puede moverse de derecha a izquierda, la cola puede hacer un movimiento de adelante para atrás. El nivel jerárquico de organización de este es orgánico, ya que posee órganos que le permiten cumplir funciones específicas, lo cual le permite tener una función fisiológica superior. Su cavidad corporal es de las más evolucionadas, ya que dentro de esta se pueden desarrollar órganos que le permiten tener funciones más completas. De los alacranes se han estudiado entre 1500 especies, de las cuales 220 pueden ser mortales para el ser humano, pero de estas también se han derivado especies que como tal pueden ser benéficas para el ser humano, ya sea en el área del medicamento o de la alimentación, bueno, gastronomía. El veneno de estos o de algunos de estos es utilizado para crear antídotos, pues ya como podremos saberlo, hay especies que su veneno contiene toxinas demasiado fuertes que sí requieren de un antídoto para prevenir la muerte o alguna cosa secundaria. Los alacranes son artrópodos que también pueden comer a otros artrópodos o a insectos más pequeños, tal cual pueden ser saltamontes, arañas, zancudos, moscas o palomas, polillas. Su celoma se encuentra delimitado por el mesodermo, lo que pues le permite tener o retener líquidos internos que le van a favorecer a su sistema o a su cuerpo en general. Buenas tardes, compañeros y compañeras. El día de hoy yo les voy a platicar sobre este roedor, el cual es un hámster. Bueno, los hámsters son roedores pequeños que comúnmente son mantenidos como mascotas. Son distinguibles de otros roedores por sus colas cortas, patas gordas y orejas pequeñas. Los hámster pueden ser de diferentes colores, como el negro, gris, blanco, amarillo o una mezcla de diferentes colores. Y son animales muy atractivos que necesitan moverse mucho y además son muy cariñosos con los humanos. El hámster que yo les presento a continuación es el hámster sirio, también conocido como el hámster peluche o el hámster dorado. Es la mayor y probablemente más popular especie de hámster. Son comúnmente referidos como nocturnos. Esto significa que duermen de día, están despiertos de noche, pero ellos son realmente animales crepusculares.
Esto significa que están más activos durante las horas de penumbra, el amanecer y el oscurecer. Estos roedores son buenas mascotas para tus niños, debido a su pequeño tamaño y naturaleza. Los hámsters sirios crecen de 10 a 18 centímetros y viven un promedio de 1 a 3 años. Aunque son amistosos con las personas, estos hámsters son animales solitarios, a diferencia de los hámsters enanos. Eso significa que no toleran vivir con otros hámsters. Los hámsters llegan a tener un tamaño de 8 a 35 centímetros. Son de clase Mammalia, orden Rodentia. Su nombre científico es Chrysantinae. Hay 19 números de especies en el mundo y llegan a pesar de 140 a 200 gramos. Llegan a vivir de 2 a 3 años. Su alimentación es omnívora y su dieta se basa en insectos, semillas y fruta. Tienen reproducción vivípara y se distribuyen por todo el mundo, excepto en la Antártida. Su promedio de gestación es de 17 a 22 días. Los primeros hámster fueron descubiertos en Siria, aunque también viven en Grecia, Rumania, Bélgica y el norte de China, de forma salvaje. Les gusta vivir en áreas calientes y secas, como las estepas de arena y los bosques de desierto. Los hámster les gusta comer semillas, granos, nueces, maíz, frutas y vegetales. Son salvajes, también comen insectos, ranas, lagartijas y otros animales pequeños. La dieta de un hámster debe ser al menos de 16% de proteína y 5% de grasa, de acuerdo con la Federación Canadiense. La arquitectura animal de un hámster es que tiene un tamaño pequeño, ya que no pasa de los 35 centímetros de grande. Su nivel de jerarquización es un sistema orgánico, ya que sus órganos se asocian a un sistema complejo, es decir, es un animal superior. Su simetría es bilateral, ya que solo se puede dividir una vez. Y su cefalización es que sí tiene concentración de tejidos nerviosos, tiene movimiento bilateral y sería todo. Muchas gracias por su atención y les dejo unas imágenes de hámster.